연갔습니다. 너니? No, proovige. Ette vaatlikult, on ju. Tulge. Anna käsi. Kas te teate, kus me oleme praegu? Ei. Kivi otsa! No jaa. Aga mis kivi see on? Liukivi. Liukivi? Just nimelt. Aga teate mis? See ei ole mitte mingi tavaline liukivi. Selles mõttes nagu tavaline liumägi. Vaid see on mõnes mõttes võlukivi. Sest et kunagi ammu-ammu, kui elasid teie vanaemad ja vanaisad, siis nemad uskusid, et on olemas sellised looduslikud pühad kohad. Ja nendes kohtades nad käisid, kui neil oli mingi mure või kui nad olid näiteks haiged ja tahtsid tervemaks saada või kui neil oli lihtsalt selliseid palveid või soove. Ka vahel nad käisid ka selleks, et lihtsalt tänada. Tänada oma jumalaid ja tänada seda loodust. Nad lasid siit alla ja uskusid, et see soov läheb täide. Kas proovime? Mina ka. Kõik võivad soovida ühe soovi ja lasta siit alla. No lapsed sinu kalle. No laseme. No nii. Kui me hästi tasakorra kuulame, siis võime kuulata, kas me kuuleme mõnda metsavaimu. Oligi hea. Siis nad on järelikult kohal. Sellepärast, et isegi kui inimesed on vahepeal ära unustanud, et nad on siin koha peal, siis nemad on siin alati olnud. Tegelikult juba mitu tuhat aastat. Oli suur metsavaim või? Jah. Meil on vist siin päris palju, mida tundub praegu liikva. Aga kus metsavaim magavad, kui neile loini hakkab? Metsavaimud magavad puu sees tihti. Ja neil on siin omad sellised kohad. Võib-olla nad magavad siin samas, nende kivide all, kus me istume. Sellepärast tegelikult peabki hiies olema hästi lugupidav selle koha suhtes. See tähendab seda, et siin ei tohi midagi lõhkuda. Ei tohi ilma asjata näiteks oksi murda ja nemade. Ja hiies tohib kaasa viia ainult prügi. Ehk siis seda asja, mida siia ei kuulu. Hiites oli veel üks selline komme, et kui sa tahtsid tänada hiit sellest, mis ta on sulle annud, siis seoti puu ümber selline lindikene. Et te saate kõik valida endale selle puu, mille juures te just tunnete, et see on õige puu. Ja siis saate siduda selle lindikese ja soovida ühe hea soovi. Mõtle siis üks hea mõte. Ma mõtlesin ju nüüd. Ma soovin omale päris suurt hobust. See on nüüd see kipi. Tuleb väga palju hobuseid siia külla. Mul on selline tunne. Aga mina olen väikest baby hobust. Soovin, et see hiis oleks alati selline, nagu ta juba tuhandeid aastaid on olnud. Ja et leiduks alati inimesi, kes oskavad siia tulla.